Spell fat. Fat? Ah. Saan pang fat? Tangang tambok? Oo. F-A-T. Spell her. Her nga Buhok? dili. Siya ako ba eh. H-E-R. Sige, basaha, isumpay. Saan mo itong isa? Fat. F-A-T. F-A-T H-E-R. Sige, isumpay siya. Unsa to isa? Fat. Fat here. Tarong nga. No, sige, tarong nga. Fat here. Otra, unsa to spelling ata? Sa fat? F-A-T Ang her. H-E-R. Okay, isumpay. Fat here. Saan? Okay. Mira. Basa ka lagi, isumpay. Saan to pagbasa? Basa ko may basa dia. Bigay ka to gani, fat og her. Ano to? Fat here. Unsa to? Fat here. Fat her. Ah. Sige, hunahunagig mo ayo. Fat her. F-A-T-H-E-R. Fatter. Fatter. Kay, ali, kamudahan kuya, dali dayon. Spell fat. Fat. Mm. F-E-T. It's spell her. Here. Her. H-E. Her nga ako. Iba. H-E-R. Okay, basaha. Isumpay siya. Fat here. Ansa tayo mo ya? Fatter. Fatter. Ay, kuma. Fat here. Hindi, ansa? Father. Fatter. Fatter.